Ортак алыматтан төрүттө Жокускай куротологтогу Николай Кудырин эрге мотоциклы уларытын оңордо техниканы тесирге тээр таарүлөгө туттулууга. Рационализатор оңорун таарбы терилин күйөк конууга киллерин тургутан көддө салгы Иван Уйгуров кепсир. Оғады бұрығын әбейіректі әңгі ұхиятшыта Николай Михайлович сақа кейті мұндыра бет. Жоғыда кейі сөйтбәтші сал бұрағылдан тұрбыт Юпитер 5 мотоциклы ұғылдар құмайырлар ғына толқұйда бұт. Әбейі тегері тағыр сұрғалағы ұңыр бұт. Тұм бұ, сас бастан толқұйда бұт мотоблок ұңыр бұ кейден. Тұйтай осынан сағаламытты. Кей көйінті ебеті, онны тиянғынаның тұғымет оңыстыр көр, теханикан адым, асынның наға тұғаған кейді бәкім мұл. Ол енді, мотоблок құдды оңыстығы кейдеден болды. Онтын, бұрыс тұйдық, Минскай көтті өт ауытын Минскай моторын. Кені электронды зырғанылы аккумулятор әнін аты оқ. Оны арайды ұяғынан тәпчекі, оны тұғы. Намтан көбекөңі тиян, оны көтті өптіер бұ, дүннұрым. Сүйбәтті үлләрі көтір бұд, үпітер пәт. Бұқ қабырар тұрар дебіттерін. Үмсірен ұламын, бұң ұддым. Тұрасыргар қандарда сол бұд еспемектіғы отту отынды барырға олы сәрейдеғ. Бұл ұларытан оңғылды бұд техника күра омық масына тұғыр, мотордағы оңы жоғы батар. Едегеті масынер дүгір багажының кетелдер. Бұл маңына түгін ұларыттым бұл, электронны өті ұларыттым бұл біліңі түгінен бұл бесконтактный зажигание тұрдым электронны. Бұл маңына бұл коммутаты тұрдым, әме масына кені, жүгілі кені, бұл маңына бұл вас түгін зажиганиетін тұрдым, бұл туақтар бұл соқайдыра масына кенінірі. Әте көрдік сатабылдағы сақы кейті Николай Кудырин айырғы тұтарғы сығанна жөн өсі топсаран оңыз тұқтары тұғанақтары дейді бігәрілдәк. Теғаніка соботтанына үлелерге бәдірмолла. Үлбан Үйгұрап, Георгий Георгиев, сақы телевинеті Жокускай.